Tiwerenge. Na ndifunse wina kuti awerenge Genesis chapter 12, ndime ya 1 mpaka 3. Mchichewa likulankhula kunena kuti pali mawu akutsogolera kuyitanidwa kwa Abrahamu. Ndipo Yehova anati kwa Abrahamu, "Tuluka iwe mdziko lako ndi kwa abale ako ndi ku nyumba ya atate wako, kunka ku dziko limene ndidzakusonyeza iwe." Ndime ya 2: "Ndipo ndidzakuyesa iwe mtundu waukulu, ndipo ndidzakudalitsa iwe, ndikubukitsa dzina lako, nukhale iwe mdalitso." Ndime yachitatu, komanso yomwe ndiyosiriza: "Ndipo ndidzadalitsa amene akudalitsa iwe, ndi kutemberera iye amene akutemberera iwe, ndipo mwa iwe adzadalitsidwa mabanja onse a dziko lapansi." I'm going to read 13. You can also open Genesis 13, verse 14 up to 17. Muthanso kusegula mu Genesis chapter 13 chomwecho, kuyambira 14. 14 mpaka 17. Genesis 13, ndime ya 14 mpaka 17. Chichewa likulankhula kunena kuti ndipo Yehova anati kwa Abrahamu atalekana naye Loti, "Tukulatu maso ako nuyang'anire kuyambira kumene uliko, kumpoto ndi kummwera ndi kummawa ndi kumadzulo, chifukwa kuti dziko lonse limene uli kuona ndidzakupatsa iwe ndi mbewu yako nthawi yonse. Ndipo ndidzayesa mbewu yako monga fumbi lapansi, chotero kuti ngati munthu angathe kuwerenga fumbi lapansi, chomwechonso mbewu yako idzawerengedwa." 17, ndime yomaliza, kunena kuti, "Tauka nuyendeyende mdzikoli mulitali mwake ndi m'mimba mwake, chifukwa kuti ndidzakupatsa iwe limenelo." Let us read the last chapter, Genesis 22, verse 15 up to 19. Tiwerengenso chapter chomalizira, Genesis 22, kuyambira 15 mpaka 19. Mchichewa likulankhula kunena kuti ndipo anatha madzi a mchenje, ndipo anayika mwana pansi pa chitsamba, ndipo ananka nakhala pansi popenyana naye patali monga pakugwa muvi, chifukwa anati, "Ndisaone kufa kwa mwana." Ndipo anakhala popenyana naye, nakweza mawu ake nalira. Ndipo Mulungu anamva mawu a mnyamatayo, ndi mthenga wa Mulungu anamuyitana Hagara ndi mawu odzera kumwamba, nati kwa iye, "Watani Hagara? Usaope, chifukwa Mulungu anamva mawu a mnyamata kumene ali. Tauka nuukitse mnyamatayo ndi kumugwira dzanja lako, chifukwa ndidzamuyesa iye mtundu waukulu." 19, yomwe ndiyomaliza. Ndipo Mulungu anatsekula m'maso mwake, ndipo anaona chitsime cha madzi, namuka nadzaza mchenje ndi madzi, nampatsa mnyamata kuti amwe. Hallelujah. Amen. Okay, this is God Uyu ndi Mulungu making promises to Abraham. Kupanga malonjezano kwa Abrahamu. "I'll make you a father of so many." Kuti ndizakupanga tate wa mafuko. "I'll bless your children Ndizadalitsa wana and their children." ndi ana awonso. This is what God was promising to Abraham. Ichi chimene Mulungu amalonjeza kwa Abrahamu. Again and again, Mowirikizabe he renewed his covenant to us amatsitsimutsabe chipanganocho kwa ife so that we should know that he is going indeed to make it. Kuti tikadziwe kuti ndithudi iyeyo achikwaniritsa. And after that, Ndipo pakutha God sent Abraham to sacrifice his only son. Kuti kumuuza Abrahamu kuti akapereke nsembe mwana wake yekhayo. And Abraham went to sacrifice his only son Ndipo Abrahamuyo anapita ndithu kampereka mwana wakeyo nsembe as directed from God. Kuti mmene anamutsogolerera Mulungu. As I'm going to read from my book, Kuti mmene ndikufuna ndiwerenge kudzera m'buku langali, the same Abraham. 22 verse 15, Kuti Genesis yomweyo 22:15, Abrahamunso yemweyo akunena, he is saying, akulankhula kunena kuti, "And the angel of the Lord called unto Abram ndipo mthenga wa Yehova anamuyitana Abrahamu out of heaven the second time ndi mawu odzera kumwamba kachikenanso and said, nanena, By myself kuti pa ine ndekha have I sworn, ndalumbira, said the Lord. ati Yehova, For because thou hast done these things, popeza wachita ichi, and hast not withheld thy son, sunandikanisanso mwana wako, thine only son, mwana wako yekhayo, that in blessing I will bless thee." kuti kudalitsa ndidzakudalitsa iwe. It's when Abraham went and sacrificed his only son. Kuti pamene Abrahamu anapita kukampereka msembe mwana wake yekhayo, That's when God wanted to make his covenant new. Kuti pamene Mulungu anapanga chipangano chake kukhala chatsopano. That's when God wants to do what he promised to Abraham. Kuti nchifukwa chake Mulungu akufuna kuchita zimene analonjeza kwa Abrahamu. When we church decide to give what we only have, Kuti ukabwera kuno mu mpingo mkupanga chisankho kuti upereke zokhazo uli nazo, that's when God is going to do his promises. Pamene Mulungu afuna kuchita chipangano chake kuti chikwaniritsidwe. It was always renewed to Abraham that I'm going to do this, I'm going to do this too. Kuti nthawi zonse chimatsitsimutsidwa kwa Abrahamu kumuwuza kuti ndidzachitabe izi, ndidzachitabe izi. But God wanted to see if Abraham really loved God. Koma Mulungu amafuna kudziwa kuti ndithudi kodi Abrahamu amandikonda. That's when he told him to go and sacrifice his only son. Mchifukwa chake anamuwuza kunena kuti apita ukampereke msembe mwana wako yekhayo. Sometimes God can give you something that you have been asking for a long time. Nthawi zina Mulungu atha kukupasa chinthu chimene wakhala ukuchifunsa nthawi zambiri. But he can test you to let it go. Koma akhoza kukuwuzawe kuti tachisiyanso chipite. So that when you do so, Kuti inu mukachita chotero, he might open his blessings upon your life. kuti akatsekule mdalitso wake pa moyo wako. It's by your giving. Ndi kudzera mkupereka kwako. That's when you're gonna open the blessings of the Lord on your life. Pamenepo pamene ungatsekule mdalitso pa moyo wako. Let's not withhold what God has given, Tiye tisachipanirire ichi chimene Mulungu watipatsa, but let it go. Koma muchilole chipite. It's God's given. Nkumpatsa Mulungu. And if He wants it, Ndipo iyeyo ndi mwini wake wa chimenecho. give Him. Tampatsani. And today, Ndipo lero, maybe it might be your day lero likhoza mwina kukhala tsiku lako that the promises of God kuti malonjezano a Mulungu might be open to you. kuti akhoza kutsekulidwa kwa iwe. And believe me, Ndipo mundikhulupirire ine this is the day. kuti lero ndi tsiku. I heard the one who is directing the congregation. Ndamumva uyu amene akutsogolera mkumanowo pano akumvina. You were saying today is going to be by choice. Kuti lero ndi tsiku limene likhale kumangoyenera kusankha. And by choice today, Ndipo leronso kudzera mkusankha komweko, if you want it to be by your choice in your life, ngati ukufuna kuti lero likhale tsiku la chisankho zako, give tapereka, so that your blessings might be open in your life. Kuti mdalitso wako ungatsekulidwe lerolo. It was done to Abraham. Kuti inali nthawi ya Abrahamu. He gave his only son, Anapereka mwana wake yekhayo, the only son. Mwana yekhayo He was lacking for so many years. Amene anamsowa kwa zaka zochuluka. But he willingly went to sacrifice. Koma mwakufuna konse anapita kuti akapereke nsembe. And that's when God, Ndipo nkuona Mulungu pamenepo he knew that this really loves me. Kuti uyudi amandikonda ine. I heard last night Mr. Daniel, Pastor Daniel, Ndinamva usiku wathawa abusa Daniel last Sunday. La Sunday, sabata latha, He was saying, amanena kuti when you say that you love someone, mukamanena kuti mumankonda wina wake, you need to show. Mukuyenera muchionetsere. That's what God wants for you. Chimenecho chimene Mulungu akufuna kuchokera kwa inu. Show your love to Him. Muonetsere chikondi chanu kwa iye. That's when He is going to show Paul who He is. Pamenepo pamene iye aonetsere chiyero chake kuti iyeyo ndani pa inu. That's my question today. Lero ndilo mdalitso langa lero. Let's take our offerings. Tiye titenge chopereka chathu. I hope everybody has taken his offering. Ndikukhulupirira kuti aliyense watenga chopereka chake. Let's bless it. Tiye tichidalitse. Oh Lord, Heavenly Father, O Mulungu wakumwamba, we come before you this morning, tadza pamaso panu mamawa uno, knowing that you are the one who blessed. Kudziwa kuti ndinu amene mwachita ichi. Lord, we want to give it to you. Mulungu, tikufuna tichipereke kwa inu. Lord, as you did to Abraham, Mmene munachitira kwa Abrahamu, Ambuye, do it to us. Muchitenso kwa ichi kwa ife. Bless us the same way you blessed Abraham. Mutidalitse chimodzimodzinso mmene munadalitsira Abrahamu. As you blessed Sarah. Mmene mukutidalitsanso. Lord, Ambuye, let it open the doors that were closed. Mulole titsekule makomo amene anali wotsekeka. Today we are moving in faith Lero tikuyenda mwachikhulupiriro that we are going to go through the door by choice, kuti tilowa pa khomolo pa chipatalo kudzera mwa chisankho, not by chance. Osati mwa moti zapezeka basi. In the mighty name of Jesus. Mu dzina la mphamvu la Yesu. Amen. Amen.